Iya, ndauh kami ndai ras beru Ginting ah, Padang Bulan nari. Jam 7 pagi-pagi enggo kami ndai ridi. Ridi kami, sarapen kami kede Pageleng. E maka sarapen kami mihun ngenca ras teh susu ngenca. E maka berangkat kami Lona nari jam 8 lewat 20. E maka sekolah namo kira-kira setengah 10. Langsung kami ku check in. Oke. E maka seh jenda ku jam setengah 2 ya. Setengah 5, puji Tuhan, banci kita jumpa i bas Kopi Brother enda. Oke, sada buah lagu lebe jenda, siban laguna Erlajar Roba. Ya. Apa pe kam kari si nge-request lagu, banci pesan tu arah Facebook. Senina kami Sarpa Sitepu. Sarpa Surbakti, Surbakti dari Beganding. Maaf, senina. Enggo terbuang wari-wari, kusia-siaken sadaka enda nde Ginting. Kuban dagingku gelah ola stres, ila erjudi, ermeja bola. Kundul bas kede kopi segedang wari, koyo-koyo em kuakap tambah. Bage me pengkebetku si la ngukuri, piah nari gande saluar la terganti. Kuberikan saluar. Tapi gundari nggom kusadari, kenca enggo keri, keri sinasana. Salah kal aku, lepak kal aku, ajari aku turang mama Karona. Ula urang atendu ngena nde Ginting, ula ukurndu ngobang, kuperobaki lagungku enda. Erlajar, erlajar aku roba. Ya, bujur, sangkap mencari, sehat-sehat kam kerina. Kundul bas kede kopi segedang wari, koyo-koyo em kuakap tambah. Bage me pengkebetku si la ngukuri, piah nari gande saluar la terganti. Tapi gundari nggom kusadari, kenca enggo keri, keri sinasana. Salah kal aku, lepak kal aku, ajari aku turang mama biringna. Ula urang atendu ngena nde Ginting, ula ukurndu ngobang, kuperobaki lagungku enda. Erlajar. Jelas lebe Mama Biring Raja Robah me kin. Tepuk tangan buat Mama Biring. Kopi Brother ya. Rikut pe Mama Tigan ya, labo tading Mama Tigan pe ikut harus ya. Kita kerina harus robah. Cibubur, Kopi Brother. Iya, lagu pertama lebe. Maka langsung saja kutujukan kepada Mama Tigan, Mama Biring. Kai lit requestndu? Nduru, langsung saja Bang Teka, nduru. Ai nduru enda gedang. Banci jadi mbarenda anak-anak ti Cikiti Elang ali. Sangana denga ya bayu bikin. Oke. Yang mana, yang mana, yang mana? Ini ya. Tes, tes, iya, lebih besar ini ya. Oke, lo dalih ya. Adi sore lah nebo heran ya. Yang penting kami apa adanya lah ya. Memang dua wari enda memang agak-agak kurang-kurang sehat ya, tapi enggo disejena agak semangat sitik. Padahal dari Padang Bulan dia agak lemas. Mungkin gejala-gejala Omikron. Omikron. Lah gitu. Mudah-mudahan sehat kita kerina. Oke. Iya, mungkin lagu enda tahun 2004 ya, 2004. Coba Bang Teka. Bulung-bulung kaling juhang bibi, kera-kera bulung kalawas. Ateku tutus, atendu lahang bibi, ku ja nari Mama Karo lawes. Iya, kusungkun pe kam kerina, lit si beru Ginting. Lit, beru Sembiring. Apai beru Sembiring? Angkat tangan. Beru Karo. Lit ya. Beru Tambar Malem. Lang arah hadir, mungkin pas dalan ya. Beru Tarigan. Berarti nande Ginting ras nande Biring ya, jiko ya. Sekali lagi Bang, sekali lagi Bang. Bulung-bulung. Ayo. Mana nande Tigan, nande Biring tadi? Angkat tangan. Bulung-bulung kaling juhang bibi, kera-kera bulung kalawas. Ateku tutus, atendu lahang bibi, ku ja nari Mama Karo lawes. Oke. Semoga nande Biring cepat besar ya. Tadi kulihat suaranya kok bagus ya. Iya. Oh, nande Tigan, nande Tigan ya, nande Tigan. Oke ya, nande Tigan. Kai nge kur-kuren ndai pedih, buluh pe enggo bangkaren. Uga nge ukurndu e Tigan, la kal ertempasen. Kentang enggo ersuli, lalap la isuanken. Kertang dagingku e Tigan, nginget arih la erkesehen. Udan banci kerwari, lenggur si nenggeti, ulahndu si la mehuli, pusuhku rati mesui, ate ngena banci sambari, bas seribu banci ipilihi, ateku ceda la tertambari, pala ersada kita mulihi. Ayo semuanya. Gantang-gantang i tengah kuta, kuakap tabu kepeken sudu, kalak tandang si mbue gaya, e merbansa aku enggo nduru. Bulung-bulung kaling juang bibi, kera-kera bulung kalawas, ateku tutus atendu lagang de Tigan, ku Kuca nari maka ro lawes. Ini Nande Tikalnya, ayo, sini, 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 sini. Iya, ini dia Nande Tikal yang cantik ya. Ini suaranya bagus. Aku tadi kulihat kamu nyanyi, sangat bagus kurasa. Ya, anakku ya, tutus ate sekolah ya. Setelah itu nanti baru kita tentukan nanti lagunya sama kamu, oke? Oke, Nande Tikal. Udan basi kerwari, lengguru si nenggeti, ulahndu si la mehuli, pusuhku rate mesui, ate ngena banci sambari, bas seribu banci ipilihi, ateku ceda la tertambari, pala ersada kita mulihi. Gantang-gantang i tengah kuta, kuakap tabu kepeken sudu, kalak tandang si mbue kaya, e merbansa aku enggo nduru. Bulung-bulung kaling cugang bibi, kera-kera bulung kelawas, ateku tutus atendu la kang Nande Tikal, kuca nari maka ro lawes. Bulung-bulung. Asik. Lagi, lagi. Bulung-bulung kaling cugang bibi, kera-kera bulung kelawas, ateku tutus atendu la kang agi, kuca nari Ma Biring lawes. Hei, hidup Mama Biring, ini satu lagi Mama Biring. Bulung-bulung kaling cugang bibi, kera-kera bulung kelawas. Ateku tutus atendu la kang agi, kuca nari Ma Biring lawes. Asik, ini satu lagi Mama Biringnya. Bulung-bulung kaling cugang bibi, kera-kera bulung kelawas. Ateku tutus atendu la kang iti, kuca nari Ma Biring lawes. Asik, ya. Bulung-bulung kaling cugang iti, kera-kera bulung kelawas. Ateku tutus atendu la kang Nande Biring, kuca nari Ma Tigan lawes. Kita tanya dulu suara pengusaha. Lagi, pengusaha. Pengusaha, ya, Kopi Brother. Mama Tigan. Bulung-bulung kaling cugang Nande Ginting, kera-kera bulung kelawas. Ateku tutus atendu la kang Nande Ginting, kuca nari Ma Tigan lawes. Kita tanya Nande Ginting. Oke, ada satu lagi Nande Bayang ini. Kita tanya Nande Bayang ya. Nande Ginting di belakang, Nande Ginting. Nande Ginting ada di belakang. Ada, Mama Kaban, Mama Kaban. Bulung-bulung kaling cugang Nande Ginting, kera-kera bulung kelawas. Ateku tutus atendu la kang Nande Ginting, kuca nari Mama Karondu lawes. Asik. Bulung-bulung kaling cugang Nande Bayang, kera-kera bulung kelawas. Ateku tutus atendu la kang Nande Bayang, kuca nari Ma Bayang lawes. Asik, betul. Kera-kera bulung kelawas, ateku tutus atendu la kang Nande Ginting, kuca nari Mama Tigan lawes. Iya. Langsung lagi, Bang. Kai requestndu? Sakura. Iya. Oke, ini request dari, oke, abang kami, silih kami, Gintar, yang orangnya lagi di mana ini? Oh, Pak Gintar tadi kan ya. Oh. Oke, i ja nge kam silih, mari reh kam ku jenda. I jenda kerina enggo nimai hadirenndu ya. Lit jenda Bang Indra. Ayo, enggo hadir jenda kerina ya. Kedatanganndu sangat diharapkan ya. Sada buah lagu Sakura yang di belakang. Sekalian nande Biring dan nande Ginting tetap, nande tiga, nande Ginting ya. Tetap nande Ginting ya. Oke, langsung Bang Teka. Oke, Mama Tigan. Engkaulah sayang yang sangat kucinta, tapi apalah daya diriku ini orang tak punya. Sakura. Asik. Lanai terturiken kenca tadingkenndu Mama Tigan enda, oh nande Gintingku. Sakit kurasa. Gundari reh kena mulihi nande Ginting, rendahi aku. Robah kal aku, ya aku salah Mama Tigan, aloken aku nindu. Oh, nande Ginting kusayangi, imorakindu la lit ertina Mama Tigan enda. Oke, brother, tangan di atas. Iya, salam ate tedeh. Salam ate tedeh man bandu kerina, man banta kerina. Baik yang ada di dunia maya. Iya, Cibubur menyapa dunia. Salam ate tedeh, mejuah-juah kita kerina. Ena kal ngenca ateku ngena, tapi uga kubahan adi la padan nina pengindo. Sakura, sakit kurasa, lanai terturiken kenca tadingkenndu Mama Ginting, oh nande Karona. Sakit kurasa. Gundari reh kena mulihi nande Ginting, rendahi aku. Robah kal aku, ya aku salah Mama Karo, aloken aku nindu. Oh, nande Ginting kusayangi, imorakindu la lit ertina Mama Tigan enda. Cukup, cukuplah sudah, ula tambahi sakit kurasa. Anggap saja nande Ginting kita erteman. Oh, Nande Ginting kukelengi, imurahindu la lit ertina Makaro enda. Cukup, cukuplah sudah, ula tambahi sakit kurasa. Anggap saja Nande Ginting kita erteman. Oh, Nande Ginting kusayangi, imurahindu la lit ertina Makaro enda. Cukup, cukuplah sudah, ula tambahi sakit kurasa. Anggap saja Nande Ginting kita erteman. Sakura. Oke, lagu berikutnya di tengah requestndu, abang kami, Mama Tigan, Mama Biring, Nande Ginting, abang kami, kai. Oh. Oke, request dari Mama Nangin ya.